Election ejer, 9 tarigot election, din din munissoror gorom gorom oi ejer, ei dhoronor hola gorom gorom oi ejer. Ja hok, dayok dayika uno idu, public uno idu mor ekkan hojoli. Election ebak jebakkoi, toma magun, bappun, beyun, bondhugun je sigun thebak. Senottei haje do democracy country, ami bhaggoban Indiat jonmeye, democracy voting right use goro. Hintu ekkan civilized way loi. Election-o joto hai ebo manuj toto gorom gorom, gorom gorom oi ejon, hodo somoy maramari goron, hocche baja baji guribak, babe pudi hocche bajan, nege muge hocche bajan, soriye boi hocche bajan. Ho ho, Bhogoban. Election babottun dangor noi election. Election beyottun dangor noi. Election mattun jittun dangor noi. Senottei toma hudumon tomar je thebo. Senottei democracy country, je jare vote dibar lak, je jare choose gore vote do. Hintu omohodo ogginye gora guri, ekkore hana siye gora guri no goccho, gom noi. Te aro olode election mane vote-ot darana jinena hittey. Jattore seba guribattey, dejchanore seba guribattey, dhormoganore seba guribattey, dhormor unnoti obattey. Te tumi jodi ikkunu election-o pagole dhori darai tumi jodi ekko beyo ugure at tulode oi, ekko babo ugure jodi bojong bojong hoda hode, ma ugure, ba ekko jat bey mane ama jado ugure, ei dhoronor election-o pagole hocche bajeyon, police guard di padon doi, ei sei jodi guri pode oi, tar mane tumi hi dejo ham goror, hi jado ham goror? Ekko manjore marinei mari opposition party, ekko manjore bukkene bukke, te sale huon mongolo hamanotte. Senotte request both side-odiyo, omohodo ogginye gora guri dega degi edokke goranayo gom noi. Te aro manjore at tulona ei dhoronor ekkan bej iye niyomo bara gorana oi, seno gom noi. Onek somoyot debane CADC politics oye. Je leader-unottei tumi onek somoyot pagol one oi hudukko manuj, brainwash one oi, je leader-unottei tumi hijekkari ari bongor ba hocche bajor, bap malo hocche bajor, bei bondhulo hocche bajor, nijo jat bei geti hudummulo hocche bajor, nijo Changma jado bei loi. Onek somoyot toma leader-un don ole emene bagede je leader-botte tumi iye gorot dong ole ekko somoy ebo te BJP obogoi. Tar mane ikko je MNF-e BJP-o hocche bajor, docche MNF-o jodi BJP oi di oi tumi ek party obagoi aro sokke laj gora, laj feel obo. Hoito ekko BJP party jibe toma opposition party, hoito emok somoyot jidi jadai, te dong ole MNF oi paregoi, te je opponent-un tumi hocche bajor, sibe loi tumi ek party obagoi, sokke ek loge hade dade tumi lajeba. Thik senne Congress ZPM same ei jinissan apply oi. Toma leader-un do onek somoyot maj bagi nei, bojor bagi nei, 2-3 bojore ekbar party bodolibak, indi undi onek somoyot jam maron, jam maribak. Sokkene tumi ek party manuj obagoi jigun do ikko hocche bajor. Ek loge hade dade tumi lajebagoi, udon bodon gocche lajeba. Election thik age, democratic country, bhaggoban manye use guri paron ei power-an. Buddho amolot Licchobigune ei dhoronor democracy tarattun country elo. Ei, hintu civilized way loi. Jokke nahi hocche bajibatte tui ready oyoj, sale tui dejotte jadotte ham no goror. Jokke nahi tui ogginye guri hano jeye guri, omohodo hano jeye Parong Chaudhuri edokke to opponent-unore goror, sale tor dej seba gorana, election-ot jidi paile je power-ot ei paile jat seba gorana, manuj bale dobatte unnotitte ham gorana, sei motive-pen tor ekkuredi jeyegoi bana bana hajor monandoi tui paile docchoi. Senottei bar bar hongor mui, election babottun dangor noi, getittun dangor noi, bei bondhuttun dangor noi, itto hudummottun dangor noi. Ei election-o janar poredi suge duge, osuge bisuge meye doye guri hana je tomattun amattun puribo. Senotte gom guri thago, hocche tocche no bajeyo, jaguluk no goccho. Ami bhikkhu manuj bekkunotte mongol kamona guri di. Doccho tomattun tinno serbo po agon, serbo paccho po agon. Toma pogune jodi hocche baje baje, hocche baje baje thande oi eke opore, tomattun gom no lagibo, haron bekkunore soman hojpo tumi. Thik todrup siloban bhikkhu je hono ekko manuj ba moitri bola manuj, jara bek poran bolar proti hojpan jokke nahi manye manye maramari ei dhoronor jaguluk guribak, monot osanti oi, jen nahi bappoi nijo pogunore nije nije hocche bajede dei no pare. Thik todrup ami jehetu tomar benne belle mongol kamona guri, amiyo no sei tumi hocche baja baji ei dhoronor gurinei thago. Senottei election jidi ejana mane dejchanore seba gurittei, jattanore seba gurittei, leaders ar public jara power-ot ebak bobissode siunotte ekkan hoda. Election jidi ejana ago jonomoro ekkan danor phol, iyo jonomoro ekkan prochesta lage. Election jidi ejana mane power bej oye, ala jala din bej oye, sanda guribette, ei se guribette noi re, frankly speaking. Jeni onek somoyot dega jai leader-unottun, bekkunottun no hom, hoi ekko leader-ottun ei dhoronor. Ba hodokko manuj bile tarar MDC bot, tarar bile political party, tara bile itto hudummo power-e dejjon, ekka ala jala din pocchegi, ede pocchegi, mot hanagan bari gelogoi, sanda undo gorana, mije hoda hona, gob dena, manjore doli nejanan bari gelogoi. Tar mane tui gom politics no goron. Hajor politics, odhormo, ei odhormoani loi ekko manuj iyohale duk pebo, porokaleyo opai jebogoi, ei dhoronor porokaleyo tar dukko. Senottei power-ot jidi parana ago jonomor punyo ikko jinomor prochesta, senire best utilize goro, position ok, opposition ok, ekko dharmik rajai, ekko dharmik jonogone bekkunottei mongol kamona gore, develop-ottei